Hawhna ciahnate panin ah, gualzawhnate hong pia in ah, cidam lungdamnate hong pia in ah, a Sabbath ni siangtho hong dawnsak, hong mutsak i biak Pasian in ah masa in ah minthanna pahtawina nei tawntung ta hen. Mi tampi takte in ah tuni in ah sihna hanmual zuan in ah, mi tampi takte in ah thonginn sungah, zato inn sungah om hi mah ta se leh, tuni in ah nang le kei in ah ama biakbuk siangtho sungah ama min phatna, ama minte phat thei ding in ah hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian in ah minthanna pahtawina nei semsem lai ta hen. Tuni in ah i hun dangdangte i pai ma in ah, hih ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna, kong kikhop cilna hi ci om a leh hehpih takin hong ding inla, kilawm bawlna khat nei ni. Hih ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci sanggam u le nau i om a leh kilawm bawlna nei in ah, i minpite kisap nadingte minte Hong ding bo, khangnote in mei na piaksak bo, a nungah, a nungah. Minpi, bangci bang ang kisam ding, min neu, Kawlgam a omna, Malaysia a omna. Ka minpi bel, ka minpi bel Khawmsa Lun in ah, Lun Bawi ciang kisam. Kawlgam ah. Kawlgam ah Tau Leng, ka pasal neihna bel Tuitum maw. Ok. Malaysia koi veng a om? Kota Damansara. Kota Damansara. Salom pawlpi pan. Salom pawlpi pan. Lungdam mahmah, lungdam mahmah, khut beng ziazia ni. Mailam hun ah Sabbath ni, Sabbath ni sim in ah, hih tengah biakpiakna nei a, Khazih sungah tha i kipiak zial nading in ah Jesu min tawh kizawlna hi hang e. Tuni in ah biakbuk siangtho hong pai mimal kim ciat, hih biakbuk siangtho a sik mimal kim ciat limlim biak Pasian in ah khat om lai ei ah. Sia Thang Khek te kihuahua uh ei cia, ko a kiholim lua sa e maw. Kei pen i Sia Thang Siang nau hi in ah, ka min pen Lian Za Don hi. Ok, lungdam. Kawlgam a omna. Ka khua bel Siantayi pan hi in ah, hia ka tanute in hong sam in ah maw. Ok. Niangte ne. Ok. Cing Don Niangte in maw. Ok. Hong sam in tu pan ah hong pai. Tun ni thum khawng pha ta hi. Pawlpi pen? Ka pawlpi pen Seven Day e. Ok, lungdam ei, khut beng ziazia ni, khut beng ziazia ni, lungdam ei. Cidam lungdam in ah Malaysia hong tung thei man in ah biak Pasian in ah thupha namkim hong piaksuk ta hen. Mailam hun ah zong Sabbath hun nuamte a zang tho thei zelzel in ah Topa'n thupha hong piaksuk ta hen. Tuni in ah ei teng pen i omna i mun pen man mahmah. Nungzuite hun lai-a pen Topa Jesu tawh a kimuh nop ciangin khebal, khebaite, mittawte, bengngongte pen Topa Jesu kiang hong kipaipih ahi ve. Biakinn sungah lut uh ahi ve. Biakinn sungah lut cih bek tawh amaute mittawte a kitangsap cidamnate ngah lo. Bang hiam cih leh, Jesu aw, kote hong damsak in ci. Tuni in ah nang le kei i omna man mahmah biakinn sung hi ahih hang, na lungsim kongkhakte hong inla, Jesu na sam in. Amaute zong Jesu kiangah om in ah a natna a satna uh dam pah lo bang ci. Jesu, Pasian Tapa Jesu aw, kote hong damsak in. Tuni in ah amah na sap leh na maban hong kihong ding a, na dam ding a, na ci thei ding hi, na daupai ding hi. Biak Pasian in ah thupha, mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tuni in ah i hun paiziate themcik pulakna hong nei nuam ing. Patna la ni in ah ZBC sakha 62, Pa Mung i makaihna tawh kipatna la sa ding a, a huam thungetna hong neihsak ding in ah Elder Kim San. Tua khit ciangin ah phatna la hong saksak ding in ah Pa Singpi. Sumpi hanthawn ding in ah Pa Kim Neu. Sumpi don sungin ah phatna la hong saksak ding in ah Melody Group te na kiginsak un la. Tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak ding in ah Pa Kim Neu mah, tua khit ciangin ah Church Choir, tua khit ciangin ah Sermon Sia Ha Hang, tua dan te in ah i hunte paito ding hang. Tua in ah patna la hong makaihsak ding in ah Pa Mung sam ding hang. din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Topa Jesu nuamna hong pia dingin sun kim zan kim hong pai lem. Mei miak nuamna om kei leh nopna pai na hi. Tua lai-in ute naute i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding nangmah le kei kigingsa hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin. Zingsang khatpeuh phalvak tung pan laitak khat khatin hong sam pak leh hong kepsak ta leng i piak kik laitak pha hi nang hong sihna diam? Ute naute i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding nangmah le kei kigingsa hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin. Hong vaikhakna bangin in hih zo leh i siamna zah sit kei leng i lungsim kisuanna a om kei leh nopna pha i ngah ding hi. Ute naute i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding nangmah le kei kigingsa hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin. A ngak zote in thupha ngah ding hi. Vantung khua a mang khawm ding. Sun kim zan kim a hong pai kha ding hi. I ngak laitak hong tuak diam? Ute naute i kiging ciat zo hiam? I kha in nuam lutna ding nangmah le kei kigingsa hong mu diam? Ngakin Topa hong pai ding ngakin. A thei teng khuk ding thuaina nei ni. Thungen ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a ka nuntakna hong kem Topa Pasian, nong hehpihnate kicing in ah, kal khat sung tawntung Topa liam theih ba sihna, sih theihna, bai theihna tuamtuamte kawmkal panin Topa na tate thupha hong pia in. Ko ahi thei teng hih bangin nangmah biakinn siangtho sungah na Sabbath ni siangtho ni-in ah, nangmah thu kikum khawm thei ding le nangmah tungah lungdam ko khawm thei dingin ah, hih zah nong puak manin na tungah lungdam kong ko masa uh hi. A masa in ah Topa, hih lai hong pai mimal kim nangman thupha hong piaksak in. Damna kisamte damna hong piaksak inla, lungkham sinkham ah hong pai kha ka om uh leh zong Topa nangmah in lungnop sinnopnate tuni-in tungah ka lunggulh ka kitangsapte uh Topa nangman hong sik ngiat ta in. Lungdam uh a nong hehpihnate dingin ah, hih bangin Topa nangmah hoihnate hong musak in Topa. Nangmah Sabbath ni nuamte ah Topa nangmah thu kikum khawmin, hih bang Topa nangmah nong kepnate hangin lungdam ko khawm thei ding ka hih man na tung lungdam kong ko uh hi. A diakdiakin ah Topa nangmah bia thei pai thei hi ung. Ahi hangin Topa, tu laitakin ah ka nusiat uh, ka gam ka lei uh nangmah in na thei hi. Topa, nangmah in thupha hong piaksak in. Tu laitakin gal le sa tawh kidimin ah Topa, a omnate uh ah Topa nangman hong ensuk in. Ka gam ka lei uh ah Topa, manlang takin Topa daihnate hong tun theih ngiat nangin nangmah in Topa ka gam uh thupha hong piaksak in. Hong uk kumpi ding Topa nangmah in hong deihsak, mipi a it, gam a it ding Topa mite nang ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tu laitakin ah Topa, thautawi tuamtuamte mahmah zong Topa nangmah in mipite itna, nate a neih ngiat nangin zong Topa nangmah in piaksak ngiat inla Topa, amaute lungsim sungah itna, veina, khualna takpi a nei kim ciat dingin Topa, tawite khempeuh zong Topa nangmah in thupha hong piaksak in. O Topa Pasian, a sawt loin Topa ka tung, o, takin ah Topa, vana ciahnate ah Topa, launa, linna, patauh, dipkuatnate om nawn het loh nang, thauvui thautang hangin ah Topa, dipkuat, patauhna, sihna, mannate om nawn loh nangin ka gam ka lei uh Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, gam hoih loh ziak hangin zong nuntakna hamsatna hangin, o, Malaysia gamah pai ka hi uh hi. O Topa, na tate nangman thupha hong piaksak in. Hih lai-ah Topa, ka om sung un ah Topa, gim, mat le hen lauhuainate tawh hong kipelhsak ngiat inla Topa, hong uk kumpite mahmah in zong Topa, itna hehpihnate hong neih theih ngiat nang uh leh, suakta takin nuamtakin hih bangin ah Topa nangma min a phat thei tawntung leh sumzon paizonna ah Topa nuamtakin ah Topa a zong a vai thei ngiat dingin Topa nangmah in, o, hong uk kumpite mahmah zong hehpihna, itna, khualnate Topa nangman hong gotsak ngiat ta in. Bek tham loin ka belh uh ahi Topa, UN te mahmah zong thupha hong piaksak in. A manlang takin ah Topa, masuan maban a kizomte kizom suak in. A kizom thei nai lote zong masuan mabante kizom henla, o, bek tham loin Topa, minsanna ngah thei nai lo Topa, hong tungthak na tate, galtai a om na tate zong ngah thei, UN minsannate ngah theih nading lampite, kongkhakte nangman a lamdangin ah hong honsak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, a diakdiakin ah Topa, ka kipawlna makai Topa, a diakdiakin kipawlna makai tuamtuam, Zomite adingin ah Topa, ZM ahi zong, ZRC ahi zong Topa, hih lai-ah Topa, mipi adingin nasem na tate zong thupha hong piaksak in. Nasemte zong Topa nangmah in Topa thupha hong piaksak inla, hoihtakin ah mipite Topa a beisa hunah Topa hong van mah bangin hong pai lai dingte khempeuh zong Topa, mipite a van zo den tawntung dingin ah cidamna thuphate le a kitangsam sum le paite dongin ah nangmah in Topa nong na siksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, hih pawlpi mahmah zong thupha hong piaksak in. A diakdiakin member thakte Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A hunhun in ah gam hoih lohna hangin zong Topa hong tung thak om hi. Nasep nei nai lote Topa nasep hoih hong gotsak inla, Sabbath ni off day lunggulhin a ngah thei nai lote zong Sabbath ni off day ngah theihna lampite hong honsak in. Nasep nei nai lote zong Topa Sabbath ni off day te ngah theih nadingin ah nangmah in Topa na hih theihnate Topa hong kilangsak inla, Sabbath ni off day te a ngah ngiat dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, bek tham loin ah Topa, a beisa hun kal nih lai-in ah Topa, nangma sungah tuiphumna tawh hong ki-ap thak Topa, pawlpi mite nangman thupha hong piaksak in. Aw hih bang ciangin ah Topa, dawimangpa in hong ze-et nuam se in, nangma thuman thutak a ka kipiak nop tak uh ciangin Topa, dawimangpa in zong, aw Topa Pasian, ka hih loh ding uh Topa, tuamtuamte panin hong ze in Topa, hamsatna zong om kha ding hi. Hihte panin a nang zo dingin Topa, a diakdiakin Topa, hih lai-ah hong kituiphum thak ahi Topa, na tano sagihte nangman thupha hong piaksak in. Nangma min a dingin ah Topa, a citak suak den na tate zong hisak ngiat ta in. Topa, hih ciang na tate nong tonpih man nuam ung ei. A diakdiakin a beisa hun in ah Topa, nangmah in kong etnate uh nong dawng a, naupai tampitak zong Topa, nangmah in cidam takin ah Topa, nu le naute kikhen in, nangmah biakinn siangtho sungah apnate zong Topa, a hunhun in nong neihsak manin na tung lungdam kong ko hi. Tulaitakin ah Topa, naupai lai ahi Nu Nuam Lawh Lun, Nu Ciang Bawi, Nu Cing Nu, Nu Cing Pi, Nu Lam Nu, Nu Lun Bawi, Nu Mang Nu, Nu Don Tawng, Topa, hih na tate tulaitakin nau tawh gilsung naupai lai-in om uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak in, amaute sungah om nau cidam henla, a nun zong cidampih ngiat in ah Topa, a diakdiakin Topa amaute a suah ni, a suah hun a cin tak ciangin ah amaute a kem a khoi ding siavuah siamahte Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Itna hehpihna a nei Topa siavuan siamahte tawh na kituaksak ngiat ta inla, aw Topa Pasian, a suah hun a suah ni a cin tak ciangin ah ki-at kikheite kul het loin olno takin ah Topa, nau maitang thak ka muh ngiat nangun Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, hih a kitangsam ahi sum le paite dongah Topa nangmah in a kitangsam hun hunin Topa nangmah in nong siksak ngiat nading zong na tung hehpihna kong ngen lai hi. Topa, bek tham loin tu laitakin ah biakinn siangtho zuan nuam mahmah dingin ahi hangin ah Topa, damlohna hangin ah Topa hong pai thei lo mi tampi tak zong om hi. Hih sung panin ah Topa min a kong lawh theih ahi Topa, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Cing Za Khual, Tang Lal Ram Thang, Tang Lal Pu, Lang Pu, Nau Kim Pi, Sia Lian Pi le Nu Lun Sen, Nu Huai Nu, Topa hihte adingin ah thu kong ngetsak uh hi. A nat a satnate uh Topa kibang het lo ding hi. Topa, tuni-in na kammal khat hihte tungah hong pia lecin kote adingin kicing lua hi Topa. Hih lai a dam lo a om a min a kong lawh theih le kong lawh theih loh na tate Topa nangman tuni-in leitungah nong vak lai-in ah Topa, micite damsak hi. Misite na thosak hi Topa, khut zaw khe zawte Topa na damsak hi. Topa, tuni-in hih lai-ah a min a kong lawh theih le kong lawh theih loh na ta dam lote Topa nangmah in tuni-in na vanglian thu tawh hong lawnsak ngiat inla, tuni-in ah Topa a lamdangin ah kong thungetsaknate hangin amaute natna panin ah Topa a lamdang kikhelna khat teitei a ngah ngiat dingin Topa nangmah in a lamdang tak nangmah ompihnate na na ngahsak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa, tu laitakin ah thonginn sungah om Zomi tampi tak zong om ding hi Topa. Na tate thupha hong piaksak in, hihte sung panin ah a min a kong lawh theih ahi Tang Thang Kap Tuang, Sui Sui le Lucas te nu le pate ading ahi zongin, Lia Sang Nu le Lia Muan Muan te ading ahi zongin, a min a kong lawh theih loh ka mipihte Topa thonginn sungah lungkham singim in ah, khat veivei thanem in ah, zawngkhal in ah Topa om ding uh hi. Nangman amaute tawh Topa, amaute tungah Topa na ompihna na kilangsak inla, amaute lungsim thonginn sung mah panin a lamdang suahtaknate ngah ngiat in, a sawt het loin ah Topa pumpi suahtaknate hong ngah in, nangma tungah lungdam hong ko khia thei ngiat dingin Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Topa, bek tham loin ah Topa, tuni in ah nangma biakinn siangtho sungah kong paitak uh ciangin ah, aw Topa Pasian, nangma kammal lungguh ah hong pai ka hih mah bang, tuni in ah Topa nangma kammal tawh hong hanthawn ding Topa na tapa Sia Hang mahmah zong thupha hong piaksak in. Tuni in kote lunggulh a kitawng tangsapte Topa hong pulak hi ngiat dingin Siapa kiginna sangin a tangzai zawh in ah Topa nangman mihing, ko mihingte adingin Topa nong deihsak le Topa nong deihsak thute nangman hong pulaksak ngiat a, aw Topa Pasian, ka pai lam uh sangin ah Topa ka ciah lam uh ah a lamdang lungnop suahtakna ka ngah, khamuanna ka ngahna uh nangman biakpiakna nih hong hisak ta in. Hun tawntungah Topa bangmah nawngkainate om het lo a, nangman a patpan laizang tawp nung nong zawhpih ding lunggulh in, suan le muan dang nei lo sihna pan tankhia Nazareth mi Jesu khat bek min suai thun teng kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Eite aiawh in ah thu hong ngetsak i upapa Sia Kim San tungah lungdam mahmah hang. Ei mimal kim i ki-apnate le mah i hong ngetsak khempeuh i biak Pasian in ah mimal kim tungah thupha hong piasuk ta hen. Tuni in ah i biakbuk siangtho hih tangah i kimuh i kikaihkhop pen guai hampha i kisa hia? Den cianga sumpi hong dawn ding pa Daniel in bang ci zel hiam cih leh chairman hong sep cianga pen nuam mahmah hong ci ngaungau ahi ve. Tua takpi a biakinn siangtho i zuat pen nuam cih taka nuam in ah ei pen mi hampha taktak. A dang in ah mi hampha i hihna bangah hong gen nuam ka hiam cih leh Samuel kamsangpa in ah kumpipa kiangah bang ci hiam cih leh biakpiakna sangin thuman ding hoihzaw hi ci. Ei pen i biak Pasian hi thu a mang hi hang a, tua thu mang khit bek ah biakpiakna a pia i hi hi. Biak Pasian in ah mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tu in ah phatna la sa dingin ah Pa Singpi sam hi ni. Happy Sabbath mate. Happy Sabbath. I kimu lo zong sawt tai, kei zong kong kikhop lo zawh kum val bang i ta lo dia. Tuni Topa min phat nang nei ning na mate. Mi khempeuh itna cih la hi na, Kawl la hi in cin mate. Sakhawm ngeingai ni, a ngah zong i om mah leh. ဘာမှ မရှိငါ့ရင်ထဲ ကြောက်ကပ်ကပ်တွေးတွေနဲ့ ဘာတွေရှိစေဖို့ ရှင်သန်လဲ။ အသစ်တစ်ခုတော့ ငါ့ရင်ထဲ လူ့ဘဝက ထိုက်တန်တယ်။ ဘုရားရဲ့ ဘုရားရဲ့ နယ်နိမိတ်ထဲ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း တန်ဖိုးထား သူတို့ပဲ။ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း ဘုရားသားသမီးတွေပါပဲ။ အသစ်တစ်ခုတော့ ငါ့ရင်ထဲ လူ့ဘဝက ထိုက်တန်တယ်။ ဘုရားရဲ့ ဘုရားရဲ့ နယ်နိမိတ်ထဲ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း တန်ဖိုးထား သူတို့ပဲ။ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း ဘုရားသားသမီးတွေပါပဲ။ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း တန်ဖိုးထား သူတို့ပဲ။ လူသားတိုင်း လူသားတိုင်း ဘုရားသားသမီးတွေပါပဲ။ ကိုယ်တော်ရှင် ဘုရားရဲ့ လက်တော်ထဲ အတူတူ ဘာကြောင့် တိုက်ခိုက်နေလဲ။ Topa thupha piaksak ta hen le. Lungdam ei, Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu in ah sumpi hanthotna Pa Kim Leu tung pan sumpi hanthotna ngai ding hang a, sumpi hanthot khit ciangin ah upate in ah sumpi kaihkhopna le Pa Kim Leu in ah sumpite apna hong nei suaksak ding hi. Happy Sabbath. Tuni a hong pai mimal kim Topa in ah Sabbath nopna thupha pia lai ta hen. Tuni in ah sumpi hanthotna hun manpha hong pia hi. Pasian tungah zong lungdam ko ing. Lai Siangtho mun khat sim ni. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah a om theih nadingin ah sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zet un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi piakna na mu ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin ah a biak Pasian in ah mimal kim tanciat ding thupha hong biaksuk lai ta hen. Tuni in ah sumpi hanthon i cih tak ciangin ah Pasian in ah ei adingin ah tuni in ah hih sawma khat ahi zongin ah cikpiaknate khempeuh i et tak ciangin ah tuni in ah a masa in ah i lungsim, i hun, i pumpi, i biakpiaknate tua pen a masa in ah thupi penpen na hi hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim i et tak ciangin ah i lungsim in ah Pasian tawh kinai masa in ah piakkhiatna, piaknopna lungsim i neih tak ciangin ah tua pen Pasian i hong deihna na hi hi. Tua hi tak ciangin ah i hun pen Pasian adingin ah i piak loh tak ciangin ah Pasian in ah bang na ci hiam cih leh amah tawh hong kigamlasak semsem in ah tua panin ah hih piakkhiatnate ahi zongin ah tuate a pan i lungsim ah piaknop lohna lungsim zong hong na guan thei hi. Hih pen Satan i ze-etna zong na hi thei hi. Tua ahih manin ah i lungsim, i pumpi, i hunte pen Pasian adingin ah pia masa in ah biakinn i tun tak ciangin ah pawlkhatte bang hi leh i lungsim pen biakinn, i pumpi pen biakinn tung napi in ah i lungsim pen biakinn tung lo in ah mundang khawng ah thu tampi khawng kingaihsun thei hi. Tua hi masa lo in ah i lungsim, i pumpi, i hunte pen Pasian adingin ah pia masa in ah tua khit tak ciangin ah phaltaka i sumpi piakna pen Pasian deihna hi ci-in ah i cing tak kei leh tuni in ah sumpi hanthotna tua teng i sak ni. Lungdam. Ko Melody Group in zong phatna la khat hong sa ning maw. Nisimin na cih tawh Topa min phatna hong nei nung ei. La lui mahmah khat ahih manin i theih leh zong sa khawm ni maw. Nisimin ka hinna ah deitel ding a om a, taksa deihna le khalam deihna ahi. Thil hoih hi ka sawm ciangin thil hoih lo ka hi zel, taksa deihna in hong zo kha zel hi. Hoih ka sawm peuh le ka khial kha zel. Thil hoih hih theihna zong ka nei lo. Topa tel lo hoih sawm zong bangmah lo mai ahi. Aw Topa, Topa nang kia ka hoihna na hi. Midang it theihnate zong thil hoih ahi ka thei. Itna ka piak sawm ciang huatna a tamzaw. Topa tel lo it sawm zong bangmah lo mai ahi. Aw Topa nang kia ka itna na hi. Hoih ka sawm peuh le ka khiak a zen. Thil hoih hih theihna zong ka nei lo. Topa tel lo hoih sawm zong bangmah lo mai ahi. Aw Topa nang kia ka hoihna na hi. Nisimin hoih ka tum a, thil hoih ahi ka thei. Ka hoihna in ka tungah ka khial nawn se. Topa tel lo hoih tum zong bangmah lo mai ahi. Aw Topa nang kia ka hoihna na hi. Ka hinna hi sing cross tungah Khrist tawh kilbel khawmin a om ta. Tua ka hinna pen zong bangmah hi nawn loin, keimah a Khrist a hi zaw ta ahi. Topa na mai-ah mi khial ka hi. Thil hoih hih theihna zong ka nei lo. Topa ka hinna zangin na hihna langsakin, bangkim na thupina din zangin aw. Din lamin Topa min phatna nei ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite amna nei ni. Itna hehpihna tawh kote hong cing khem kong biak Topa Pasian aw, nangman tuni na Sabbath ni siangtho hun manphate nong ngahsak bek tham lo in ah, tuni in ah kote i phalzah ciat sumpi kaikhawmna kong nei uh hi. Pa aw, nangman hih sumpite a man nei sumpite hong suaksak inla, hong khekhia, hong khia mimal kim khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Sawma khat ahi zong a, lungdam sumpi sawma nih citpiaknate ah Topa aw, nangman thupha teng piaksak inla, a kizat a kizeknate nangman a muibun sumte hong suaksak lai ta in ci-in, mundang sundang nei le het lo Topa Jesu min khut kuan mun sungah hih sumpite kong ap hi, hong sang a vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hong neihsak Pa Kim Neu tungah lungdam mahmah hang. A taktak hileh amah ding hi lo in ah thumanna tak tawh hong sepsak hi in ah, i biak Pasian in ah sumpi hanthot Pa Kim Neute thupha hong piasuk ta hen. Tua pek tham in ah sumpi hong nunsak upate le phatna la hong saksak Melody Group-te tungah Topa Pasian in ah mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah pawlpi choir ngai ding hang. Sia Messiah guai. Bang hang no khut nakpi pia beng pah lo tua leh. Nidang ciangin ah phatna la sak ciangin ah khut tampipi beng ding hang. A sate pawlpi khangno mimal kim biak Pasian ah a maipha a zong zo semsem in ah a mailam nuntakna Topan hong uksuk ta hen. A za a ngaite zong Topan a kibangin ah thupha hong piasuk ta hen. Tun ah siangtho sermon pai nuam ahih manin ah i kigingna hi a guai. Tuni sermon ding pen nasia mahmah ahih manin ah i vek khempeuh in ah kei a dingin bang manpha hiam, Pasian in bang hopih hiam, a manphat mahmah laitakin ah dawimangpa na gei-ah nang hong ihmut suahna tawh hong khim thei ding a, na tate hong siksak simkiau ding a, ahih kei leh message khat hong gingkiau ding a, ei a ding a manpha mahmah minute khat sungin ah Satan in zong hong nak deih gawh mahmah cih na tel in ah, a masa in ah i vekpi in ah Kha Siangtho mimal kiap ding maw, i tate zong a pi ei mimal mah khat vei zong kiam ni, minute khat sungin ah maw. Ok, hun nei ding pa Lai Siangtho bulphuh simna hong nei nuam ing. Koi ah kimu thei hiam cih leh kei tawh kibangin a sim nuam ing mah leh Sawltak a lian 4 a neu 18 pan 20. Sawltak a lian 4 a neu 18 pan 20. Tua ciangin sawltakte samkik uh a, Jesu min tawh thu gen ahi a, thu hilh ahi zongin a hih nawn het lohna dingun thu a pia uh hi. Ahi zongin Peter le Johan in note thu man zawk ding le Pasian thu man zawk ding, Pasian muhna panin koi pen man zaw ding cih thu nomau mah in zong ngaihsun ciat un. Tua ahih manin kote in ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tuni-in ah i zak ding sermon thulu pen na Jesu bangzah manpha hiam cih Sia Hang tung pan za ding hang a, a zak ding Kha Siangtho le i siapa i sapna na vekin ah dingin ah Kha Siangthote lamto in ah i siapa na tu kik un cih te na tu kik pan ding hang. Lungdam ei le guai, vekpi in ah tu kik ni maw. I biak Pasian lunggulhna tawh a ding mimal kim ciat i lunggulhna zah in ah i biak Pasian in ah tuni khalam thuphate hong pia ngiat ta hen. Topa hoihna ei tungah kicing in ah, kilawm lohna, mawhna, khialhna tawh kidim hi mah taleng a hehpihnate nong ban lai veve in ah, a diakdiak in ah kei mahmah, kilawm lo penpen, theihna nei lo penpen hi mah taleng tuni in ah note mai-ah ama kammal hawmsawn dingin ah hunpha hong pia ahih manin ah a masa in ah i biak Pasian hehpihna le ama itna a liatna hih teng panin ah teci kong pan hi. I biak Pasian minthang ta hen. Bek tham lo in ah hih bangin ah hun ka ngah theih nadingin ah hun hong pia hi pastorte, makaite ta le pawlpi mite tungah zong lungdam mahmah ing. Hih bang hun i ngah ding pen hamsa mahmah ci ni. Ahi zongin lam khat panin ah hun ngah geigai napi in ah en thu gen kei dingin pawlpi mite in phattuamna a ngah loh ding pen ka lau mahmah khat hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh hong panpih ding hi uh teh. Ka thugenna khat veivei ciangin ah maw guai, thugente na telsiam ding hi. Topa na hong sem le maw, i kigen pen kigen lo vese hi. I kigen pen a dang, a tuam velval khat i gen tak ciangin ah a tuam khat hong suak in ah, mipite a dingin ah, a thungaite a ding phattuam mahmah nading thu tampi tak hong hi thei hi. Tua bang kisam a sak le Pasian hong sep nadingin ah thungetna tawh hong panpih ding hi uh teh. Amen. Siamna lak ding hi lo ing a, hoihna lak ding hi lo a, i nuntakna ah Topa bangci bangin ah manphasak ding i hiam cih, hong lak ding ka hi hi. In ah amah tua ma in ah ka ki-apna mahmah la khat hong sa nuam ing maw guai. Tuni bel la tam mahmah ci ni. Seven Day te pen la tawh hong kithei ciangin a maw, la in thu hi a, thu in la hi a cih mah bangin a masa in la khat kong sa nuam a, bang hiam cih leh, Sia J.K. Kam i phuah, Siamah Sia Nuam i sak ahi, Nang Hong Kimuh Nading cih tawh Pasian min phatna hong nei ding hi. Hih la pen a thu teng ka sim tak ciang kei i ngaihsutna tawh kibang mahmah maw, ka lungsim hong khoih mahmah hi a, hih tenga om pawlpi mite in zong limtak ngaihsun leng, ei tenga ding zong kizang thei kha ding hi cihna tawh, hih la hong sa ding hi. I biak Pasian hong hopih ta hen. Nang loin daina om kei, nang loin nopna cing kei, nang loin nuntakna man nei kei. Nang ading bang ka sem diam, nang ading bang kong pia thei diam? Ka kizat theihna ding mun hong hilh in, nang hong ki-up nading. Nei le lam sang manpha zaw, min le za sang deihhuai zaw, nang sungah samna khempeuh kicing. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu gen ning, nang hong ki-up nading. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei, ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaina, nong guat ka lelsim thu, sathau nilh nang hong ki-up nading. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuh nading. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaina, nong lel ka telsim thu, sathau kimuh nading. Kei hong luah in, nang hong kimuh nading. Amen. I lasakna mah bangin ah i nuntakna Topa nang hong kimuh nading cih lunggulhna a nei kim ciat dingin ah i biak Pasian in ah i vekpi thupha hong pia tek ta hen. Khai le, lungdam mahmah hang ei, Topa hoihna teci pangpang ding ci leng bei lo ding ahi, ahih ciangin ah i thugenna lamah pai mi ni mate. Tuni-in ah Topa in hong hopih ngiat ding cih lamen hang ei. Kong gensa mah bangin ah hehpihna tawh, thugen sungin ah nambat khat thungetna tawh hong panpih un. Maw, kei hi lo a Pasian in hong hopih nading hong panpih un la, nihna i thugen man maw man lo cih na na ngaihsun tangtang un guai. Maw, kei pen thugen khialh hat mahmah. Khaih ciangin ah khialhna koi ah om hiam cih hong zong phial un la, hehpihna tawh na na kansak un. Tua khit ciangin ah thumna ah hun pen sawt lo ding hi. Nunga ka thugen i phawk lai hia guai? Slide 55 gen kai ve tua pen. Tuni pen slide 39 bek. Amen. Sawt lo ding hi, ahi zongin ah a sawt loh hang manpha tak zang siam leng ei a ding i nuntakna ah hong kilamdangsak thu le late hi ding hi. Tua ahih ciangin ah dena chairman pang gen mah bangin ah hong nawngkaisak thei i phone-te themcik nawlkhin pak ni. Amen. I thukim hia guai? Thugen hun sung phone zang lo ding hi photphot. Amen. Nak cih kei si a ut pha lo maw guai? Amen. Phone zat pen guai i zat ding hun tam mahmah ci ni maw? Pasian thu ah khatvei kidiah pha mahmah dih ni. Khatvei ki-apna nei kik pak ni maw? Kong biak Topa Pasian, a mawh penpen, a kilawm lo penpen le theihna tawm neih penpen in ah tuni na kammalte gen ding hing. Bangmah telna theihna nei lo ka hih man na Kha Siangtho hong dim inla, hih tengah na mai-ah hong kun na tate adingin ah khalam nuntakna phattuamna a piangsak thu le late ka gen theih nadingin nangman hong luah in ah hong uhsuk ta in. Topa Jesu min suangin ah kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le a masa penpen in ah, i tungah Topa thupha hong tung ta hen ci-in ah thupha kibuak masa hang ei guai. I giate na nohsen lua Topa in thupha hong pia ngiat hen a kici dih uh. Khat le khat thupha kipia ngiat ding hi hang maw guai. Lungsim takpi tawh ci ding maw. Lungsim takpi tawh ci ding. Topa in thupha hong pia ngiat hen kici ding maw. Amen. Amen. In thupha i piak ciang zong maw, ei lamah thupha hong luang kik hi. Amen. Mi adingin ah samsiatna peuh i hih sang, mi in hong muh ciangin ah kilat liang cih khawng ahih sang maw, mi in hong muh ciangin ah lungnop ngiatna, daidam ngiatna hi le pen ei sung mahmah zong thupha om hi. Amen. Khai le, guai tuni i Lai Siangtho teelna pen koi mun a le kuan thei i le? Sawltak a lian 4 a neu 18 panin ah 20na. Hehpihna tawh slide hong laksak kei unla, Lai Siangtho lem ah i veka sim ding maw. Lai Siangtho lemin i vekin sim ding hi hang. Sawltak a lian 4 a neu 18 panin ah 20na ciang. I ready hia guai? I ready hia? A mu masa san amen hong ci vo le guai. Ok, a mu nai lo ten amen ci vo le. Zong lai vo le. Themcik ngak lai ni maw. Ok, a mu nai lo ten amen ci kik vo. Zong lai ding, zong lai ding. Simkhawm tuak taka sim ngiatngiat ding maw guai. I mu ta hia le? A mu nai lo amen. Mu nai lo maw? A mu nai lo maw, Lai Siangtho pua lo maw guai? Ok, mu tan ki-um hang maw? Sawltak pen i theih kei leh Lai Siangtho thakah a bu bangzah na le guai? A bu ngana hi maw? Ok, a bu ngana hi. Khoi le, Sawltak a lian 4 a neu 18 panin ah 20na ciang, Pasian zahtakna tawh simkhawm ni. Tua ciangin sawltakte samkik uh a, Jesu min tawh thugen ahi a, thuhilh ahi zongin a hih nawn het loh nadingun thu a pia uh hi. Ahi zongin Peter le Johan in, note thu man zawk ding le Pasian thu man zawk ding, Pasian muhna panin koi pen man zaw ding cih thu nomau mah in zong ngaihsun ciat un. Tua ahih manin kote in ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei uh hi. Halleluiah. Hi, amen. Amen. Lungdam ei guai. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah i theihtheihsa hi ta leh themcik a background gen kik ding hang a. Topa Jesu van a kah khit tak ciangin ah nungzuite sungah Kha Siangtho hong dim a, Pasian thugen Jesu itna thu hong gen kipan uh hi. A kipat tak uh ciangin ah makaite in ah man un ah hih i simna la Sawltak a lian 4na sungah i et tak ciangin ah Peter le Johan pen kiman hi. Kiman bek tham lo kivua hi ci ni maw. In ah bang ci uh hiam cih leh tua kipanin ah Jesu thu ahi a, Jesu min tawh bangmah gen nawn lo ding hi uh teh ci ahi ve. A cih tak uh ciangin ah bang ci, amaute in ah den a i Lai Siangtho simna sungah bang ci a le, Pasian mai-ah no thu man ding le Pasian thu man ding koi kilawm zaw ding hiam cih nomau mahmah in ngaihsun un. Ko ka hih uh leh ka muhsa uh thu, ka zaksa uh thu gen loin om thei lo hi ung ci. Topa minthanna hong hi ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh guai, Pasian min phat ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Mi tampi takte in ah Jesu hoihna mu uh a, Jesu hoihna za uh a, ahi hang hawmsawn nuam lo mawk uh hi. Tuni-in ah a thakin ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, na nuntakna thupha na san leh maw, na nuntakna thupha na san leh lawmte tawh na semkhawm ciatciat hi napi-in nang na khasum tam zaw deuh. Na semkhawm ciatciat hi napi-in nang na ma vang zaw deuh cih ahih leh Pasian in nang angsung thei inla nang a ding bek zang in cih a hong piak hi lo zaw a, Pasian in ah ama min na thansak nadingah thupha hong piak hi zaw hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Pilna nei semsem, kiphasak semsem. Sum nei semsem, thu nei nuam semsem. Pawlkhatte guai ei pawlpi ah a tua ci ding kilamen khang in ah ci ni maw. Pawlpi sungah themcik sum le pai lem zaw deuh ahih cianga pawlpi sungah zong huhna pia pah, huhna a piak pah mah banga pawlpi uk nuam pah cih khawng tampi tak om hi ei. Maw, Pasian min tawh i sep khit nak leh en va saisai nawn lo ding. Amen. Tua pen Seven Day vai lo hi. Amen. Nakpi pin ci le lo guai. Thukim huai hi ei maw. Pasian in talent hong pia, thugen siam, lasa siam, mi keyboard tum siam, mai et sese ding hi lo. Pasian in maw hong laksak ziau leh tum thei nawn lo ding hi ci. Topa in hopih ngiat ta hen. Tunin i thupha sannate, Topa hoihna i muhnate ei sung bekah kemkem cincin ding hi lo a, hopsot ding hi ve aw. Amen. In Mate a lian 5na sungah study ka bawlna sungah Pasian thu ah a gilkial a dangtak mite pen thupha ngah mi ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute kigilvahsak ding hi ci ahi ve. Tua ka simna lamdang ka sak mahmah bang hiam cih leh Pasian thu pen guai leitung thu tawh khat veivei ciang Pasian thu pen leitung thu tawh en tel sawm pahpah e. Khat veivei ciang kituak vet lo ahi aw. Hih munah gilkial dangtak cih tak ciangin ah Pasian thu ah khatvei gilkial in ah tua ciang Pasian in hong gilvahsak in ah gilvah a om suaksuak ci hi lo hi ci. Pasian sungah gilkialna pen bang hiam cih leh gilkial semsem, Pasian in ah bangci hong gilvahsak semsem, kial semsem, vah semsem, tua tawh a kikhang toto hi zaw hi ci. Amen. Teci pangpang dingte i zen ve le guai. Peter le Johan bek in ka muhsa thu uh, ka zaksa thu uh gen loin om thei kei ung a ci dingte hi lo a, tunin ZAC pawlpi mi khempeuh tua ci ding hi hang. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni guai. Khutbetna tawh kipsak ding maw. Teci pan cik hong kituh ding e. Ka siapa i hong gen ngei khat bang hiam cih leh amau pen Tonzang ah amau pen pawlpi inn khat bek om hi se hi ve. Inn khat bek om in ah UPC pawlpi maw, ka siapa uh pen UPC pawlpi hi in ah kal khat ah amau zong thum vei kikhawm. Nilai ni, tua khit ciangin ah Sani ni, amau a ding Sani ni ka cihna maw, ei Sabbath ni maw. In Sani ni, tua khit ciang Nipi ni kikhawm uh ahi ve. Nipi tua bang a kikhop tak uh ciangah teci panna a tawm pen khat a om den. Tua pen kua hiam cih leh a nu hi den hi se ahi ve. Maw guai, ei innkuan khat bek hi sam lo hi ve hang. Topa hoihna gengen ding e. Amen. Topa hoihna gen semsem, mu semsem, za semsem, gen semsem ding hi hang. Amen. Hih munah tha kipia nuam hi hang. Peter le Johan in ah bangzah takin kim le pam ah thuneite in a vau uh hang vau zo lo uh a, ka muhsa thu uh, ka zaksa thu uh gen loin om thei lo hi ung ci hi. Khai le guai, ei ZAC pawlpi mite le tuni-ah hong kikhawm mimalte le Topa hoihna bangzah tan mu khin a, Topa hoihna bangzah tan za khin a, bangzah ciang hawm khin ta hiam? Ahih kei leh talent khat kipapa bangin ah selsel in om i hi mawk diam? Topa in a hopih ta hen. Nungak khat pen A mel hoih mahmah mawk ahi ve. Guai, koi zaw hoihsa zaw na hi vua? A sang zaw maw, a tom zaw? A sang zaw ta leh na thu mang ding, a sang zaw nu ci pah ni maw. Ok, a sang zaw nu pen a min Niangno ci se ding hi ve, ka nau Niangno dan a maw. Ok, ka nau Niangno zaw hoih mahmah e. In, a mel hoih cih taka hoih in ah pilna zong ong nei ahi ve. Pilna sangpi tak ong nei, siamna honpi tak zong ong nei. In ah a sangkahna ah pen namdangten ngaih cih taka ngai e. Ngai in ah, ahi hang aman ngaihsun bangbang hileh ka pilna, ka siamna pen ka mi, ka gamte a dingin ah zang ning ei cih khensatna ong nei ve. In amah pen khuano khat pana ong pai in ah, Sia Thang Pun limtak ngai, lim ngai ciang na Ngente pan ci ni maw. Niangno pen Ngente pan ahi ve. Ngente pan hin bangbang hileh Ngente ciah kik ning in ah tua munah pasal zong ning ei, ka pasal ding pen Ngente pan teelkhia ning ci ong ngaihsun mawk ahi ve. Ngaihsut tak ciang a lawmten, a gennaten haihvai sa lua, a laisai nang hih zah taka hoih, na tha la cing si, na duang la cing si, na mel la hoih si, pilna la nei si, lungsim la hoih lai, Pasian lam la hat lai, nang pai a Ngente na pasal na zon ding Ngente tangval hoih om kei ve aw. Amau nasep pen maw, kunti ten peuh hi lel. Maw, zasan lo peuh hi lel ve aw, nang tawh kituak kei. Pasian thu zong a awlmawh tam khol kei ve aw ci. Hih numeinun bangbang hileh phamawh kei. Kei i pilna pen ka khuapihte a ding phattuamna ngahsak ding hi ci tua khensatna tawh ong pai. Ong pai tak ciangin ah Ngente khua ong tung petmah ta ei, ka laisai. Tangval tengin um ziahziah, ka laisai hoih sa lua nak hoih ei hi, thethet mumu sang hoih zaw hi lo maw ci maw. Ten mon mian khawng a mawkna hi lel ei ci. A vek ua tua a tun ni a kipan nisima zawl lai tung ziahziah, tung ziahziah. A et tak ciangin ah hih numeino nu Niangno in ah bang ci hiam cih leh bangbang hileh hih pen kei tungah itna man ong nei khat pen ka teel loh phamawh ding hi. Tangval peuh, tangval pen tam mahmah ahih ciang ci. Nungakte ong sah tam lua lungkham khawng i tam na. Tam mai thei maw, ka khua uah nungak khat in bang ci hiam cih, ong ngai tam lua mahmah ka lungkham ci pian zawzen. Bang ci gen lai hiam cih leh, ong ngai tam lua ka lungkham ci napi in pasal a nei pak tuan lo. Ahih ciangin a nu le a pate pasal nei vo, na muh peuhpeuh laksuk ve a cih leh kiphasak lua. Ka laisai pasal ka deih takin singsip tung leng a lomlom in hong leng inteh ci se ahi ve. Tua zah taka kingai dan ahi ve. Tua dan mah hih nu pen lak cih taka lak. In tua lak pana tangval thum hong teelkhia, kan sam me. A pau pen mi thum hong teelkhia. Khat pen kua ci ding hiam cih leh Tuangpu ci ni ei. Nihna pen kua ci ding hiam cih leh Paupu ci ni ei. A thumna pen Mangpu, pu vive ci ding hi se ahi ve. Inah hih teng kiangah no tua leh nong ngai takpi uh hiam ci ahi ve. Mangpu pen a pau zo lua, kam dang na lua i ciah ka laisai Niangno kong ngaih dan bel maw. I khanga ciau lui teng khempeuh pen ballpen tui suak henla, a gei-a om singkung khempeuh ballpen suak henla, tua singkungte ah tua ciau lui tui khempeuh kisung henla, tua teng paninah Mangpu in Niangno ngai hi ci kigelh le zo, zo kenteh ci maw. Niangno ngaihsun, sia lo hi lo maw. A lungsim pen themcik kilok pian. Tua khit cianginah Mangpu in tua a cih cianga Tuangpu in a laisai, hih pa deksuai kei sanginah lamdang sa zaw ci. Niangno kong ngaih dan maw, ka nu le ka pa zong nusia ngam ing ci hiau. Numeite na tua cing om uh hia? Ka nu le ka pa zong nusia ngam ing, ka innkuan teng khempeuh zong nusia ngam ing ei, bangbang hileh nang hong ngai lua ei, hong tenpih in ci. Tua khit ciang kua cian lai le guai? Paupu, a thupi penpen, a talkolh penpen om lai. Paupu inah, Paupu pen pau siam khol lo dan hi di va sia ke lianpi dan a maw. In, pau siam khol lo inah kong ngaihna bel a dang gen thei keng, hong ngai ing cih thei ing ci gau kei. Kua teelin na um uh a? Gen nai lo ding. Inah tua bangah hong om in tua hih numeinu inah, Niangno inah hih teng in kua in hong ngai takpi mah hiam? Kau Paupu pen a pau a siam lo bek hi, a lungsim thei siam ing. Aina, kau Mangpu pen a lungsim takpi tawh hong it hi ding hi. Tua khit cianginah kau Tuangpu pen a nu le a pa nangawn nusia ngam ahih cianginah hih pen hong it taktak hi ding ahi hang, a gamtatna tawh lahkhiat kisam ding hi ci. A cih tak ciangin ah bang hong ci hiam cih leh hih Niangno in kei pen gospel va pai ding hi. Tua gospel ka pai nading pen bangtan sawt ding kithei lo hi se ahi ve. Bangtan sawt ding kithei lo, kum 1 zong hi mai thei, kum 5 zong hi mai thei, kum 10 zong hi mai thei. Ahi zongin ah nong ngaih taktak uh leh hong ngak zo ding hi uh teh. Tua hong ngak zo penpen ka lawmpa hi ding hi. Tua in ah hong it taktak cih kilang ding hi, ci gen. A gen tak ciang tua numeinu pen amah a gospel pai nading tawh pawm in ah pai kei, pai ziahziah sawt ta, kum 1, kha 1 hong sawt. Mangpu tawh, Paupu tawh, Tuangpu tawh, khuanawl lamen ngeungau. Zasan lawh kawma ngaihsunsun aw, Niangno in tu laitak bang a sem tam maw, hong ngaihsun kha tam maw ci, a cih leh a zasan khat kiphal kha mit, a mit a lut kha. Tua pen pammaih sa luai ciangah a zasan tang pen kem, Niangno hanga ka thuakna. Ngeungau zazen maw, a laisai, romantic lua hi ta. Kha 1 kha 2 hong sawt ta. A lung uh hong hiang hiauhiau ta. Kum 1 hong sawt ta. Mangpu, a nu le a paten, Mangpu aw, tua Niangno na ngah kha peuhmah kei ni teh, na mel ki-en in Niangno ngaih din na kilawm hiam ci. A cih leh amah zong mana a kiviat mahmah le, piang kisa mahmah sam lo. Niangno in hong ngak in a cih bel hong ngaih taktak lo hi mai ven taw. A cih taktak mai tam maw ci. Dong. Tua khit ciangin ah Tuangpu va pai in ah a et leh a khangah Ngente nungak khat tui tawi dingah pai phei mu a muh tak ciangah, "E hei, hih nu hoih hi lo maw? Kua hia?" a cih leh nungmah mah Tonsim pana hong tungsuk hi ei ci. A min banga a cih leh Ruati hi ci. E hei, Ruati, Niangno nang kei tawh na kigamla photphot na hih ciangin ah, a gamla a om suang manpha sang ka gei-a om zasan kei a ding ka nek ciang manpha zaw, va zui mai ning ei cin Ruati nungzui hiau. A zuih tak ciangah Ruati tawh kiteng ta, kua man ta? Tuangpu om nawn lo. Itna man i ci dia guai? Tuangpu in Niangno it taktak i ci dia? It taktak lo na hi mawk ahi ve. Mangpu zong a nu le a paten sawlsawl kei, sawlsawl. Bangbang hileh ka nuten lah hong sawlsawl si, ka mel ka ki-et ciangin lah zong kimuang lah a mai ing e. Bangbang hileh khanga inn khangte peuh la suk mai ning ci. Inn khanga, inn khangnu tawh hong kiteng hiau. Kua cian lai? Paupu. Paupu. A vengten, "Paupu, Niangno in hong ngai ding sah na hia? Mangpu in zong ngah lo. Mangpu zong amah le amah kimuang lo. Tuangpu te dan zi neihsan lel ve," ci. Phamawh lo. Kei pen ka ngaih taktak ahih ciangah ka lungsang, ka lungtang sungah mun awng nawn lo. Lenglang se. Nungak pawlkhat ka lungtang sungah awng lo ci napi in tangval li le nga kita thei mawk maw. Amah pen tua na hi lo. Niangno bek petmah hi in tua zawh kum 3 kum 4 ciangin ah Niangno hong tung a tomin ah kai ziau ni maw tawh guai. Hong tung tak ciangin ah Niangno i muhkhiat pen bang hiam cih leh Paupu bek mah amah tungah citakin ah tua panin ah Paupu tawh hong kiteng hi. Mite muhna i et tak ciangin ah, aw, Paupu tua lo khokho khat. Aina, zasan lo lo peuh khat ni tha, 5000 khawng a ngah peuh khat pen Niangno in a tenpih dingin Niangno hai taktak ei mate lawmlawm. Pasal dang ngah mahmah ding hi ven kici ngaungau ahi zongin ah tua Niangno in ah Paupu i itna man thei ahih manin ah lungkim takin ah hong kitenpih hi. Tua mah bangin ah Jesu in ah vantung tokhom ngaihsun dih ve uh a guai. ZAC pawlpi mi khat, pawlpi mite lellel a dingin ah vantungah a nuam mahmah tokhom nusia a hong sipa pen muhna ah leitung mit tawh en leng nak haivai mahmah hi. Topa in hopih ta hen. Pasian in ah i vekpi in ah hong it hi. Ahi zongin ah eite in ah Pasian i it dan kibang lo hi. Topa in hopih ta hen. Tua ahih man tuni-in ah na Jesu bangzah takin ah manpha hiam? Na Jesu bangzah takin ah manpha hiam? Isaiah lian 53 a neu 5-na sungah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Topa in a thakin nang le kei a dingah hong sepna hong phawksak ta hen. Lai Siangtho kisim ziauziau e, hih munah en leng, nang khialhna hangin amah kiliamsak hi. Kamsangnu laigelhnate le thugensiamte laigelhna, scholar-te gelhna i et tak ciangin ah, Topa Jesu in ah leitungah haksatna kici khempeuh ah a haksa penpen thuakin ah nang le kei a dingin ah hong si hi ci hi. Tua khempeuh a kilawmsakna dia a thuak hi lo a, nang tatkhiatna na ngah nading, ken tatkhiatna ka ngah nadingin ah Jesu in hong si hi ta zen hi. Topa na hopih ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah kingei nasep a ki-awlmawh lo hi ei. Ahih kei leh nisim i nasepna, i an nek tui dawn ding, i nuntak dan i buai luat tak ciangin ah tuate kimangngilh kha zel hi. Ahi zongin a thakin ah khatvei kidong kik ding hiam? Na Jesu bangzah takin a manpha hiam? Na Jesu nang adingin bangzah in manpha hiam? A masa in ah dena niangno in ah tangval thum teng mate a kibangin ah chance a piak mah bangin ah i biak Pasian ei teng mi khempeuh tungah a kibanga hong piak chance en khawm pak dih ni. Khatna, Jesu in i vekpi in ah hong it hi. Maw, Jesu in i vekpi in ah hong it hi. Khat veivei ciangin ah maw guai, ei le ei Jesu it tak kisa lo pawlkhat om hi hang. Bang hangin ah hih bang hong gen ka hiam cih leh, kei mahmah zong hih bangin ah ngaihsun kha ngei hi. Ka neu lai in ah, neu lai kipan kihamsat lo mahmah ahih ciangin ah, kim le pam pan a neu muhna, langpanna, pampaihna kithuak lo mahmah ahih manin ah, Jesu thu a kigen ciangin ah zong, aw, Jesu in ah midangte mah bang kei hong pampaih veve lel in cia, midangte mah bang kei sang midang i zaw inteh cih kingaihsun kha hi. Tua bangin a ngaihsun kha i om leh tuni a thakin ah kigen kik nuam hi hang. Jesu in midangte a it zah mah bang nang zong hong it hi. Khutbetna tawh Topa tungah lungdam ko ni. Melhoihte a it mah bang Jesu nang hong it a, mipilte a it mah bangin nang le kei zong hong it hi. Gam minthang a mipil tampite a it mah bangin ah Kawlgam lakah a zawng penpen mun ahi Zogam a om ei thilthialte zong hong it veve hi. Amen. Jesu in hong it hi. Johan a lian 3 a neu 16na sungah, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Sia Thawn i gen, mate, pasal khat in a pusuah ding tak ciangah a zi mah man en i zengin hiak guai. Zam hang mataw. A zi in amah a ngai mahmah sa, bang hangin ka pasal in a pusuah ding a lo kuan ding tak ciang ka man en zel hiam a cih tak ciang bang a va dot leh, a it man a ngaih man na hi loin, hih thuak zo ka hih manin a guahpi huihsia thuak lah lo ding hing cia amah le amah kizo hi a cih danin a mate. Tuate zong thupi na ven, tua sangin ah zingsang na khanlawh ciangin ah bathroom ah na pai ciang man ah na ki-en inla, aw, nang zong Jesu in hong it hi na ci o. Amen. Jesu itna nisimin kiphawksak ding hi hang. Maw, midangte in hong it kei phial inteh, ahi zongin ah Jesu in hong it a, i kisap pen Jesu hi lel ve aw. Amen. Jesu in i vekpi in ah hong it hi. Jesu itna in a tel nai lo na om leh tuni tak mahmah na kipan unla, khukdin unla, Topa Jesu aw, nong it takpi hiam? Na itna hong telsak in na ci-in nidang sangin a itna na tel zaw ding hi. Amen. Nihna ah, mite khempeuh adingin amah hong si hi. Maw, mi khempeuh adingin hong si hi. Khat veivei ciangin ah ei Khristiante in ah Jesu pen Khristiante ading bekin ah a si-in kingaihsun a, Jesu in Khristiante ading bekin ah haksatna hong thuak cih bang kingaihsun kha ahih manin ah i sanggam Khristian lote pen it ding kibang a kizo lo zel kha mawk hi hang. Ahi zongin ah i mangngilh loh ding bang hiam cih leh, Muslimte ading zong Jesu si a, Buddhistte ading zong Jesu si a, lawkite nangawn ading Jesu si hi. Topa in hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah nang le kei ading zong Jesu hong nak si mahmah hi. Tua bang kilamdangsak ding i hiam cih leh, i nuntakna sungah guai i phone tawh kibang ahi ve. Phone ah SIM card i theh ciangin ah SIM card i zat theih nadingin activate kisam hi. Aina, phone zang kim ciat ding i ciangin ah activate kisam ahi ve. SIM card lei a phone sungah theh in i activate kei leh kizang thei tuan lo hi. Tua mah bangin ah Jesu hong itna na nuntakna sungah na koih inla activate lecin, Jesu hong sihna activate sak lecin, Jesu i hong itna tel semsem ding hi teh. Topa in hopih ta hen. Korintu nihna a lian 5 a neu 15na sungah, ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a hing kiksakpa ading a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a si hi. Halleluiah. Kei gen hi lo a, Lai Siangtho gen hi. Mi khempeuh a dingin Jesu si hi. Tua ahih manin na nasepna ah na lawmte in hong simmawh leh zong tuate a ding Jesu si cih phawk in. Na pute gilo phial mah leh zong na pute a ding Jesu si hi cih phawk in. Na seppihte in hong zo thawh kha mah inteh, na sep hamsa khempeuh nang hong pia kha mah inteh, amau a ding zong Jesu si hi cih tel inla, itna tawh na na thuk kik lel in, Topa'n hopih ta hen. Guai, thu nong ngetsak uh hia? Thu nong ngetsak uh hia? Lungdam e, hehpihna tawh thu nong ngetsak to lai vo. Mi khempeuh a dingin ah Jesu hong si hi. In, pite khat kiangah lunggupna thu kigen in ah, ka khua uh a, pitek ci nai keng, ka khua uh a pen hong gen masa ning in ah, ka pute khat uh Topa Jesu thu va kigen ahi ve. Va kigen in ah, Pu aw, Jesu Honpa le Gumpa in sang in. Nang le kei a dingin amah Jesu hong si hi. Calvary mual tungah singlamteh puan ah hong kikhai lum in ah, a ni thum ni ciangin tho a nang le kei a dingin ah lametna hong pia hi, a cih leh tua pu, ka pu un ah bang ci hiam cih leh, tangthu hi lo a guai, a taktak ahi aw. Siate in a va gen leh bang ci hiam cih leh tua pu in, tua Jesu sih na muh maw? Na mit a na muh ahih kei leh hong gen lo, um lo, ci mawk ahi ve. Tua bang khawng i om kha hia guai? Pite khat leuleu va kigen, Pi aw, Jesu in hong it mahmah in ah Calvary mual tung le, tua mual tungah nang a dingin ah hong si hi, kei a dingin hong si hi, tua Jesu sang dih ve, a cih leh, kei kipite khia i khai a melsia khawng Jesu in hong it mahmah kei inteh, ci, um lo hi se ahi ve. In tuni in ah kuakua i hi zongin ah Jesu in hong it hi. Amen. Jesu in hong it ahih manin ah nang le kei a dingin hong si hi. A thumna ah, aman deidan tuam nei lo hi. Aman deidan tuam nei lo hi. In Monday ni in ah ka lungsim hong khoih kha mahmah bang hiam cih leh, lawmte khat in ah teci hong pang in ah, khitui luangsan teci hong pan, bang hong gen hiam cih leh, hih leitung deidanna tawh a kidim, sum nei pai neite a kithupisakna, meigong tagahte a kinawlkhinna mun, leitung cimtak lom mahmah ing ci-in a khitui hong luang ngaungau ahi ve. Kei zong tampi tuak kha ka hih manin ah ka khitui hong luang ziahziah in hi sa mahmah ka hi ve. Aw, cik ciangin ah hih deidannate, cik ciangin ah meigong tagahte kipampaihnate, cik ciangin ah a pilte a siamte bek a kipahtawina mun, sum le pai neite bek mun a kipiakna mun panin ah i paikhia tam maw cih ka ngaihsun ngeungau a. Hih leitungah i ut phial zongin ah pelh thei hi lo hi. Ahi zongin ah vantung i tun ciang tua om nawn lo ding cih ka ngaihsun ngaungau a, vantung ngaihna khan cihtakin khang hi. Tua bang i tuak ngei hiam? Tua bang i tuak ngei hiam? Huhna i nget ciatciat hi napi in ah, en i nget tak ciangin ah hong kipia lo in ah, ei khit ciangin ah awk a ngente kipia cih khawng e. Nupi khat in ah teci hong pang in ah, Sia aw, ka nuntakna na sa lua mahmah ing. I pawlpi sungah ka tapa, i pawlpi sungah nuam a sa mi tam mahmah in, minthang mahmah hi. Ka tapa sum kisam lua mahmah ahih manin ah, Sia aw, hehpihna tawh na sum teng nga hong zangsak inla, a manlang thei penin hong loh kik ding hi, bangbang hileh nong nial theih hi lo hi, ci-in ah ka va thum ci. Ka thum tak ciangin ah bang hong ci hiam cih leh, ka sum khempeuh a vekin ah beigai ta in ah sum zat ding om kei hong ci. Nial thei hi lo ahih manin, aw, tua banga na zat ding om lo ahih leh bang ka lawh thei diam ci-in ah ka kileh kik in ah, ahi zong a mai kal ciangin ah thunget hong la in ah, inngolpi taklam in ah tua inngol thunget lakna hong sam lai hi ci. Hong sap tak ciangin ah, inntek thuzaksakna hong gen in ah, hih inn kilamna pen lamet sangin ah hong tam bei zaw a, teng 50 val khawng bei ding ka sak leh teng 200 val khawng bei hi ci-in Topa hoihna hong phat hi ci. A heh hi keng, ahi zongin ah amau teng 100, teng 200, amau a ding hamsa lo hi napi in ah, kei a dingah a manpha mahmah teng 5 ka va nget pen hong kipia lo hi zen, na sa taktak hi ngei maw, leitung aw, hong ci ngaungau hi. Tua bang i tuak ngei hiam? Tua bang i tuah ciang khat veivei ciang maw, Jesu zong tua bang ding kisa kha zel hi ei. Ahi zongin ah Jesu tua ci lo hi. Deidanna a nei ngiat lo Jesu hi. Tuni-in ah mi mai-ah Na lah ngam loh, na kisuantakna a om leh Jesu khephungah na sung o. Jesu in hong tuhsuaksak ding hi. Amen. Roma a lian 2 a neu 11na sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in kuamah deidan nei loin mi khempeuh tungah a kibangin thu a khen hi. Halleluiah. A masa in ah hih tua teng thu maisat hi se ve guai. Thu maisat hi in ah hiang hong sawt tuan lo ding hi maw. Bang kiphawksak masa nuam hi hiam cih leh a masa in ah Jesu in nang le kei hong it a, mi khempeuh it hi. Nihna ah Jesu sihna pen Khristiante bek ading hi lo a, mi khempeuh ading hi a, nang adingin zong si a, kei adingin zong si hi. I kilam a kizat theih nadingin ah i nuntakna i ki-activate sak ding kisam hi. Thumna ah Jesu in deidanna nei lo hi. Kibangin ah hong it kim hi. Tua hi napi in ah ama itna i manphatsak dan kibang lo sese hi. Topa'n hopih ta hen. Lai Siangtho sung panin ah Jesu itna manpha a sa, a manphatsak mi thum khawng le a manphatsak lo mi thum khawng en ding ha. Tua khit tak ciangin ah i hun mansak ding hi hang. A masa in ah kuate nuntakna en ding i hiam cih leh Shadrach, Meshach le Abednego. Shadrach, Meshach le Abednego te nuntakna en ding hi hang. Daniel a lian 3 a neu 16 pan 18 i et tak ciangin ah Shadrach, Meshach, Abednego te i nuntakna kimu thei hi. I theihsa mah bangin ah kum tam hi het lo ahi aw guai. Scholar ten a gen tak uh ciangin ah hih khangnote pen kum 10 le kum 7 gual hi kha ding hi ci hi. Kum 10 le kum 7 gual in ah mundangah saltang dingin na kingaihsun dih ve uh a, amau a ding Pasian tungah cihtak ding hamsa mahmah ding hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua gen loh kum 20 valval nangawn Malaysia i tun ciang Pasian tungah citak lo lua kisa, Sabbath ni kikhop ding nangawn hamsa sa ve hang e. Pawlkhat ten 20, 30 tawh Sabbath ni tawlngak ding khel ngam ve hang e. Mataw. Shadrach, Meshach, Abednego te khangno ahi uh hangin ah amau a dingin ah Pasian itna bangzah takin manpha hiam? Jesu itna bangzah takin manpha hiam? Pawlkhat ten hong ci ding ahi ve. Jesu suak nai lopi hong ci ding hi. Ahi zongin ah Jesu a sihna pen piancil pan Topa Jesu hong pai kik dong kikal a mihing khempeuh a dingin ah a si ahih manin ah a itna pen tua khempeuh a ding ahih manin ah Shadrach, Meshach ten zong Jesu a itna a ci hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Jesu itna pen amau a ding bangzah takin a manpha hiam? Nambat khatna ah an nek tui dawn ah ze-etna a ngah tak uh ciang an nekna va pai dingin ah, aw, hong pia kei o va ci ziau ding a man ziau cih hi lo hi. A makaipa uh cihna a dawnna i et tak ciangin ah a makaipa a dingin zong lauhuai mahmah a, amau teng a ding zong lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh tua hun lai-in ah kumpite pen Pasian zah a thunei hi a, kumpite in a cih leh kumpite in cih bang a kisem ngiatngiat hi. Tua bang hun laitakin ah kumpipa thu nial a an siangtho nget ding cih pen a mawkna hi, a mawkmawk hi lo hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ei tengah guai, Malaysia a omte zong i nasemna Pasian tung i cihtak ding pen maw, ka boss ten hong phal kenteh, nasep hong kikhawlsak kenteh, hangsan takin dawng ngam le lo Topa'n hong tonpih ding hi. Amen. Amen ngaih kei sia le guai. Thupi sa khol lo hia? Ok, Shadrach, Meshach te a dingin a nuntakna uh sangin a manpha zaw hi. Amen. In a diakdiakin a dena i Lai Siangtho simna guai khatin nong simsak thei ding uh hia, hehpihna tawh, mai na na piaksak un la. Daniel a lian 3 a neu 18 panin a 16 pan 18 kuan hong simsak thei ding? Hehpihna tawh kuan hong simsak uh tam maw? Daniel a lian 3 a neu 16 panin a 18na kuan hong simsak ding? Om lo maw? Ok, Sia Kim Pun hong simsak ding hi. Hehpihna tawh na na ngaihsak un maw guai. Kum 10 le teenage khangnote i dawn dingin a kilawm hiam? Na ngaihsun dih vo. 16 pan 18. Shadrach, Meshach and Abednego in kumpi Nebuchadnezzar kiangah, "Kumpipa aw, hih thu kong dawng thei kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei ding Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen mah leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun tuan kei ding uh hi, ci-in thei ta in," a ci uh hi. Tua ciangin kumpi tua ciang mah 18. Amen. Lungdam ei. Hih munah bang mun deih ka hiam cih leh, a masa in ah meiphualpi sung panah hong honkhia a om leh ka Pasian uh hi ding hi, tuate ci nambat khatna. Tua sangin ah ka thangah zawk mahmahna pen bang hiam cih leh, ka Pasian in hong hon kei phial mah leh zong na milim mai-ah kunin ka bia kei ding uh hi ci hi. Tua upna kisam hi ve aw guai. Khat veivei ciangin a maw, halleluiah, amen cih pen thupha i san ciang cih ding baih mahmah hi ei. I nuntakna, i nasepna a senpi ciang, i cidam ciang maw, sum le pai i ngah ciang, mite in hong it ciang, halleluiah, amen cih ding pen baih mahmah hi. Ahi zongin ah thupha i san loh a, nek le tak ding i neih loh ciang, i dam loh tak ciangin ah, halleluiah, amen, Topa na hoih hi cih ding hamsa mahmah hi. Ahi zongin ah hih khangno thum teng in ah, kumpipa aw, ka Pasian in hong honkhia kei phial mah ta leh zong na Pasian ka bia kei ding uh hi ci-in ah hangsan takin ah ding ngam uh hi. Hih munah bang hong telsak hiam cih leh, Shadrach, Meshach, Abednego te adingin ah Jesu ci-in amau leitung pumpi nuntakna sangin ah manpha zaw hi. Topa in a hopih ngiat ta hen. Khai leh nang le kei Jesu e leh i nuntakna ah bangzah in a manpha hiam? Khat veivei ciangin ah thu khat, thu neng nih peuh sangin ah Pasian itna kimangngilh kha zaw zel hi. Numeite kitawng in ah, a kitot numei pawlkhat ka cih in ah, a taktak hi lo ei aw, a kilawm a, a kilawmsakna ka genna numeite na kisuang kei uh aw. Kitawng ziahziah, kitawng ziahziah. Nang Pasian thu um hi lo maw? Pasian thu um ten hih bang hi ding maw a cih leh, tua Pasian thu hua lamah koih phot, kisel phot ding hi ziahziah na hi ve. Ahi na. Khat veivei ciangin ah thu le la pen maw, Pasian sangin ah a mai-ah kikoih kha zawzel hi. Ahi zongin ah Shadrach, Meshach, Abednego te adingin ah a nuntakna uh ah a thupi penpen in ah Facebook hi lo a, Telegram hi lo a, Messenger hi lo a, Topa Jesu itna mah hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Amen. Nihna ah en to ni, i hun hong sawt to ahih ciangin ah Nicodemus. Nicodemus pen i theihtheihsa mah bangin ah, guai, hih tangah Nicodemus thu kong gen khin na hia? Ka gen ngei na? Gen nai lo mah de. Ok. Thu gen zel ka hih ciangah hih gen khin maw, gen nai lo maw cih khat vei ciang confuse e. Ka gen khitsa ahih ding kisuang ka ciah kong dot hi guai. Hih Nicodemus thu i et tak ciangin ah manpha mahmah ahi aw guai, hih Nicodemus pen. Mipil mahmah hi in ah zong a kiniamkhiat mahmah khat ahi ve. In ama i nuntakna Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah a neihsa khempeuh bei khin ta. Nicodemus thu pen Lai Siangtho Johan sungah thum vei kigelh in ah, a masa pen Topa Jesu zan a hong muh khiankhianna a neu 3na sungah, tua khit ciangin ah a neu 7na sungah khat vei kimu kik in ah, tua munah bang hiam cih leh, Pharisee ten a mawh zon ding a gen tak uh ciangin ah, Jesu mawh tua banga zon ding pen i thukham tawh kibang lo hi ci-in ah a lawmte tungah hong langpan hi. Tua khit ciangin ah koi ah kimu thei lai hiam cih leh, Johan a lian 19na ah kimu thei a, bangin ah hong kimu ta hiam cih leh, Topa Jesu hong si in ah a nungzui khempeuh in a taisan laitakin ah, Topa Jesu ading hangsan takin hong ding a, ama adingin ah paknamtui kg 20 lei in ah hangsan takin Jesu a upna teci hong pang hi. I et tak ciangin ah Nicodemus i nuntakna pen a khantoh zia kimu ahi ve. A masa in ah mi muh ding lau ahi ve. Mi muh ding a lau manin ah mual tungah Jesu thungetna a paizelna munah kuama muh lohna va mu khiankhian hi. Ahi zong a neu 7na i et tak ciangin ah hun khat lai mi mawkmawkte muh ding a laupa in ah Pharisee te mai-ah teci hong pang ngam ta hi. A lian 19 i et tak ciangin ah mi khempeuh in Jesu a taisan laitakin ah hangsan takin hong ding hi. Tua nuntakna hi ve aw, a kisap Topa in hopih ngiat ta hen. Ei pen kum, tu kum i khalam nuntakna hi bang mah. Mai kum ciang hi bang mah. Tu zawh kum 10 ciang hi bang mah. Lai Siangtho ci dinga kisawl. Naupang hi cia pha a kipacilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi, a it huai tak hi kici hi ve. Aina. Nungakpi khat hong pai henla, a kipacilin Pasian hong ci le bang ci, kinuihsan ahi ve. Bang a cihnopna, i kum tawh kizui in ah khantoh loh a phamawh hi a. Tua mah bangin ah Jesu itna i telna, Jesu manphatna i telna pen i kum tawh kizui in a khangto ding hi. Topa in hopih ta hen. Nicodemus a ding zong manpha mahmah a, hih pen Acts of Apostles sung panin ah kei le kei a kong translate hi in, a kisam om khak le hong na theihsiam unla. A neihsa khempeuh Khristian pawlpi adingin zang mang a, hun khat lai-in amah a zahtak mite in langpanin a lehdo hangin a sih dong mah Jesu ading nungta in Jesu ading mahin a si hi. Topa minthanna hi ta hen. Cihnopna Nicodemus in Jesu a san manin phattuamna ngah lo hi ei leitung mit tawh. Hun khat lai-a a kizahtak mahmah khat pen tun kineu muh ta hi. Hun khat lai-a hau mahmah hi napi in tun a neihsa khempeuh bei ta hi. Hih chapter sung na en le uh cin Khristian pawlpi khat nading a neihsa a vek a zuak gai hi ci hi ve. A hang bang, Nicodemus in Jesu i manphatna na tel lua hi, Topa na hopih ta hen. Jesu manphatna tel ahih manin, aw, hih leitung neih le lamte, hih leitung min le zate Jesu manphatna tawh teh ciang nak neih tak kei khia lua cin Jesu ading hangsan takin a pia ngam hi. Nicodemus adingin ah Jesu cih pen min le za sangin manpha zaw a, leitung nopna sangin manpha zaw a, sum le pai sangin manpha zaw hi. A tawpna gen leng a nuntakna khempeuh sang zong manpha sa zaw lai hi. Nang le kei adingin ah leh Jesu bangzah in a manpha hiam? A thumna ah Peter le Johan. Dena i gensa mah bangin hih tam gen nawn kei ni in ah, kivua in kisat in ah, ahi hang a kivau hangin ah bangzah takin nong vau uh hang, ka sung ua om Jesu thu, ka bil uh ah ka zak uh Jesu thu gen loin om thei kei ung ci hi. A cihnopna bang, na nong thah nop uh leh hong that un, na ut bangbang hong hih un, ahi zongin ah Jesu thu gen veve ding hi ung a ci hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Amau i nuntakna ah Jesu cih pen na khempeuh sangin a manpha zaw hi. Na khempeuh sangin a manpha zaw hi. Thongtongin a om uh hangin ah manpha zaw hi. Nicodemus te, Shadrach, Meshach, Abednego te, Peter te, Johan te adingin ah Jesu cih pen leitung na khempeuh a manpha penpen sangin a manpha zaw hi. Khai le tua sangin ah Jesu a manphasak lo mi pawlkhat en to lai ding hi hang. Nang le kei ka kihel kha diam kingaihsun ni. A hau khangnopa en ding hi hang. Mate a lian 19, a neu 16 pan 22 na kimu kha in ah, hih a hau khangnopa in ah Jesu kiangah hong pai in, ka neu a kipanin ah thukham ka cihcih khempeuh ka zui a, na khempeuh ka sem hi. Nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang hih ding ka hiam, bang sem lai ding ka hiam ci-in dong hi. Man mah hi, hih khangnopa pen a citak mahmah Judaism maw, Judahte hi a, gamtat luhekna tawh en leng pau bang lo mah hi. Ahi zongin ah Jesu in a et tak ciangin ah ama i thanemna na mu a, tua in bang hiam cih leh ama i biak pen neih le lam, sum le pai na hi sese mawk hi. Jesu in bang hangin ah Peter te kiangah bangmah ci loin ah a nungzui dingah latkhan ciangin bang hang khangnopa ciangah sang lo ai tam cih na ngaihsun kha ngei uh hia? Ngaihsun kha zel kai ve. Jesu a dik lo tawh kibang tak ei. Hih pa ciangah sang ziau le zong kingah napi in, sang lo sese in ah na neihsa teng va nusia in ci-in, a dangte ciangah sang ziauziau a bang dan ai tam maw cih ngaihsun kai ve. Ahi zong i telkhiat, i telsiam ding bang kisam hiam cih leh Jesu in ama i thanemna na tel sese a, tua neih le lam nusia lo hi leh ama i nuntakna pen suplawh ding tel ahih manin ah Jesu in na neihsa khempeuh nusia in a ci hi zaw hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Jesu pen cikmah hun deidanna nei ngei lo a maw, khat tungah thunuam in khat tungah thusia cih bang om ngei lo hi. In, ahi zongin ah hih naupangpa in ah, khangnopa in ah a dahhuai mahmah thu in thukham khempeuh zui in citaktakin a nuntak hangin ah Jesu in a sawl tak ciang ama adingin ah a neih le a lam, a sum le paite manpha lo mahmah ahih manin ah Jesu itna le nuntak tawntungna pen tua zahtakin ama ding manpha lo hi. Khangnopa adingin ah Jesu itna in ah neih le lam sangin ah manpha lo zaw a, a nuntakna suplawh pah hi. Topa in hopih ta hen. Tuni-in ah Jesu bang tawh i teh hiam i nuntakna ah? Nihna ah Pilat mangpa en dih ni. Pilat mangpa Mate a lian 27na ah kimu thei in ah, Pilat mangpa in ah Jesu pen Khrist ahi hi cih pen a tuamtuam panin ah za hi. Jesu pen Khrist ahih lam tel hi. Tua bek tham lo in ah a zi mahmah in vau ahi ve. Bang ci hiam cih leh ka mang in ah ka mu a, hih pa pen Pasian Tapa hi, Messiah hi, na khut bangmah kha ngah kei in ci-in ah vau ahi ve. A vau hangin ah Pilat mangpa in ah bang hangin ah Jesu hong honkhia nuam lo hiam? I et tak ciangin ah Pilat mangpa nasepna pen a za pen Roma kumpite maipha a muh ding a kisam mahmah hi in ah, tua khit ciangin ah tua laitakin ah ama i ukna sungah buaina om leh a za sum ding cih a thu om mawk ahih ciangin ah, hih ka za ka sup sangin ah Jesu that zaw mai vo ci-in ah Judahte khut sungah Topa Jesu na pia mawk hi. Ama i nuntakna i et tak ciangin ah Pilat adingin ah Jesu cih pen, Jesu cih pen manpha mah hi, ahi hangin ah ama za sangin ah manpha lo zaw mawk hi. Manpha lo zaw mawk hi. In, a scholar te na gen, a gen tak uh ciangin ah hih Pilat mangpa pen a zi tawh, a sawt lo in ah Christian suak hi cih tangthu a ki-um zong om. Ahi zongin ah a kikankan tak ciangin ah amah le amah kithatlum in a si hi cih zong om ahi ve. A hang bang hiam? Jesu a et tak ciangin ah, Jesu sangin ah a za a sup ding lau lua ahih manin ah, aman Jesu na teel lo a, ama i za neihna a na teel tak ciangin ah Jesu pen si hi. Ahi lo, ahi hangin ah a sawt lo in ah gal hong tung veve a, kizo in ah, tua Rome ah, Jerusalem a kizawh khit tak ciangin ah ama za kilakkhiatsak veve a, a za bei veve bek tham lo in ah amah le amah kithat ding zah dongin ah lungsim beina hong nei hi. Hih munah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pilat mangpa in a za manpha sa a Jesu na nial hi. Nang le kei in Jesu i nialna bang om hiam? Jesu sangin a manpha i sak zawk bang hiam? Khat veivei ciang i zi, i ta, i pasal, i innkuanpihte maw, i lawm maw, neih le lam maw, inn le lo maw, hi kha ding hi. Hih sem ziau leng sum tua zah ngah ding in ah, tua khit ciang sawmah khat pia mai ning e cih khawng na ngaihsun kha ngei uh hiam? Pilat mangpa in ah a za manpha sa lua a, a za a teel tak ciangin ah Jesu zong sum a, a za zong sum veve hi. Jesu i neih loh tak ciangin ah Jesu sangin ah i thupisak zawk khempeuh bangmah a kip a kho ding om lo a, a mangthang ding vive hi. Topa na hopih ngiat ta hen. Tuni-ah Jesu sangin i manphatsak zawk bang om hiam? Thumna ah i theihtheihsa Judah siaka zoh thu en ding hi hang. Judah siaka zoh in ah Topa Jesu pen dangka 30 tawh hong zuak hi. Hong zuak tak ciangin ah, den ah i gensa mah bangin ah, ama i ngaihsutna ah Jesu pen na lamdang bawl ahih manin ah, aman a sum ngah dingin ah Jesu, Roma galkapte a mat tak ciangin ah na lamdang bawl, amah le amah kisuaktasak dingin ah, aman lah a sum ngah ding, Jesu lah si lo ding cih ngianpa takah a sisen ahi ve. Ahi zong tua bang na hi lo zaw a, Jesu sangin ah sum a na teel zawk tak ciangin ah, a sawt lo in ah, ama i gamtatkhiatna hong telkhia a, amah le amah a sum zong hong paikhia in ah, amah le amah zong hong kithat mawk hi. Khai le guai, Judah siaka zohte nuntakna i et ciang, Pilat mangpate i nuntakna i et tak ciangin ah, amau Jesu pen sum le pai sangin na manphasak zo lo zaw a, min le za sangin na manphasak lo zaw uh a, Jesu a na teel zawk loh tak uh ciangin ah Jesu zong sup lo uh a, amau i teel pen zong sup lo mawk uh hi. Tua tawh kilehbul i et tak ciangin ah, Peter-te, Johan-te, Nicodemus-te, Shadrach, Meshach, Abednego-te le a tampi tak a omte ci ni maw? Tuate nuntakna i et tak ciangin ah, bangbang ahi zongin ah, a nuntakna thu dangdang khempeuh nial in ah, Jesu a teel tak uh ciangin ah, i biak Pasian in na nusia cip lo a, leitungah lungnopna hi ta leh vantungah lungnopna na ngah hi. Khai le nang le kei nuntakna kua thupisak ding i hiam? Ei e le Jesu bangzah i mansak hiam? Bangzah takin Jesu i manphasak hiam? Maw, i nuntakna zia tawh, te tawh Jesu bangzah manphasak i hiam cih i kipulak hi. Dena niangno thu i genna ah, a thu in hong ngai ing a cih zenzen uh hang, a ngai taktak pen paupu ahih lam pen a nuntakna tawh kilak hi. Jesu i vekpi in ah it i hih ciangin ah biakinn sungah kikhawm hi hang. Ahi zongin ah Jesu i manphatsakna pen i gamtatna tawh kilakkhia ding hi. Topa in hopih ngiat ta hen. En ko mahmah, kei mahmah kipan thugen baba napi in ka gamtatna in a tamzaw a lak ahi ve. Sermon hoih penpen i nuntakna, sermon hoih penpen i gen pen i nuntak zia tawh hi. Maw, i nuntak zia tawh hi. I gamtat zia, i kampau zia a mi in hong en mahmah a, tua panin ah Jesu manphatna a langsak hi hang. Topa in hopih ta hen. Seven Day te, ZAC pawlpi mite, koi mun, koi mun na tung zongin ah ka Jesu pen hih zah in manpha hi, hih zah in manpha hi, hih zah in manpha hi ci-in ah a tangko ko hi teh. A diakdiak ei Seven Day te pen hong kigen nuam pha deuh mah tawh. Aina, zu ne khawm ciatciat pen Seven Day ten zu ne hi sese. Aina, tua ci deuh, tua ci deuh, tua ci deuh hong kici pha deuh pen hehna a la lo zaw dingin ah, ei le ei kithasanna la zaw ding e. Jesu i manphatsakna a langsak hi hang. Kuamah theih loh kalin takok khat i dawn in ah, aw, Jesu pen kei a dingin zu hai khat sangin ah man niam zaw e a ci hi hang ei. Maw, numei, nupite, mi i gen siatsiat ciangin ah, aw hih ka thusia gen sangin ah Jesu manpha lo zaw hi a cihcih hi hang ei. Maw, tua ih ciangin ah i nuntakna Jesu bangzah takin manphasak i hiam? Tua tungzui in ah Pasian in ah thu hong khen ding hi. Khat veivei ciangin ah sum le pai, aw, Kawlgam ah innkuan lo, innkuanpihte hamsa lo mahmah hi ven. Sabbath ni tang nuam mahmah ing e, ahi hang ka nasepna hong kiphal lo ahih ciangin tang kei mai ing e. Aw hi maw. I lungsim sungah citak takin, tan sawm hi leng Pasian in hong gelsak veve ahi aw guai. Teci tampi tak om khin hi. Khat hong hawm sawn lai ning ei. Hun a sawt zongin a themcik na ngak lai un la. Seven Day te mun dangah sangkah khat ka siamah nu i teci hi maw. Sangkah in ah, amau sangkahna pen ei pawl sang hi lo. In thesis khat bawl ding hi ta, tua thesis pen a sawt lo ah a submit uh kul, kal khat bek kisam. Tua kal khat sungah Sabbath ni khat om, Sunday ni khat om, ni nga sung nei uh ei ve. Tua sungah zawh ding pen a piang thei het lo. Hi in ah, a thesis uh hong bawl uh ahi ve. Hong bawl, hong bawl, hong bawl, hong bawl to in ah, Friday ni hong tung ta. Friday ni hong tum ding hi ta, a lawmteng in ah library ah om suak ding hun ngen. Ei pawl siamah nu na ngaihsun in ah bangbang hi leh, ka thesis sangin ah Pasian thupisak zaw ka hih ciangin ah bangbang hi leh pai ning ei ci-in a lawmteng in ah, hei, zo lo ding na hi aw, nang hi buai ngah nuam lo maw, khat vei hi lel lo maw. Sabbath khat hi lel hi, sem in Pasian hong theisiam in teh ci ahi ve. A cih ciang hih siamah nu na bang ciam cih leh a phamawh kei, bangbang hi leh kei ka Pasian biak hun ahih ciang va pai mai ning ci-in ah a lungsim khempeuh tawh Pasian bia. Khat veivei ciang ei pen bang hi a, kikhawm hi napi in, Sabbath ni kikhawm lo hi napi in, tu le tak ka na sem leng sum tua zah ngah ding ci-in biakinn sung pan a ngaihsunsun e. Tua pen i kikhop thaman om lo e. Tua veve va na va sem vet lel ding e. Hih siamah nu na tua Sabbath ni hun sungin ah ka thesis tawh kisai a vekpi in ka nusia, ka lungsim pan lakhia in ah Pasian ka phat hiathiat hi ci. Tua khit ciang Sabbath ni hong tun ah, Sabbath ni a tum khit ciangin ah library ah pai in ah khukdin thu ka ngen ci. Topa, nangma min tawh Sabbath ni siangtho takin zangin ah ka thesis ka sem kei hi. Tun hong makaih inla hong zawhpih in ci-in thu ka ngen ci. A cin thawh dingin ah a pai leh thakhat tua pai in ah a laibu library ah sa auk siante khat phukha in ahih leh a mai-ah laibu khat phek kia lian. A kiat ciangah hih bangah kia e maw, a lai mai tawh kiasuk lian in a et leh ama i thesis tawh kituak thulu khat na hi lian. E hei, lamdang ve e ci. Gelh ziahziah tua a koih khit ciangah a laibu koih a den ciang a pai leh khat phukha leuleu kia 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 in ah tua amau sangbup ah thesis a zozo pen siamah nu bek hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua a sem pen i biak Pasian hi a, Lai Siangtho sungah kigelhte zong ci mai ni, tu hun a a piang hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Topa tung cihtak sawm limlim ni, Topa in na hong sem ding hi. Nihna, pawlkhatte sum thupisak lua, numeite bang ka laisai, sum nei kei leng a cina kua teng om. Ka nunote khat a cina in ah a pasal in, bang hih leng dam ding na hia a cih leh, sum teng nga ka tal tungah hong koih lecin ka lutang nat bei in teh ci ta zen ve aw. Mai zen mah guai, a taktak ahi aw, ka phuahtawm hi lo ahi. Ko bel sum a deih ngiat ci zaw mah lai. Sum om koih leh maw, ko a dam ngiat lo ci-in sum lo tawh a nungta thei lo om. Sum ngah nading ahih leh bangmah bangbang a sem ngam pawlkhat om hi hang ei. Ei ZAC te tua ci lo ding hi hang. Amen. Sum thupi lo i cihna hi lo zaw a, sum khempeuh tungah vangliatna a nei Pasian manpha zaw hi. Aman hong gelsak ding hi. Amen. Sum bangzah takin kha khat in ah 30,000 bang sangin ah kimanna a nei lo sangin ah, sum 1,300 khawng sangin manpha tak kicing takin zang siam leng no deih zaw lo maw guai. Amen. Pasian tawh kithuah peuh leng maw, pek khat pek nih ci zong manpha lel hi ei. Maw, manpha lel hi ei. Mi 5,000 val, pasal tinte 5,000 val, ngasa tawn nih le mohlum nga tawh a vak pen Jesu hi lel hi. Topa in hopih ngiat ta hen. Pawlkhatte leuleu ciangin ah zu le za tawh Pasian min daisak hi hang. Zatep khat peuh sangin Jesu manpha lo sak lo zaw hi hang. Zu thawlno khat peuh lel sangin ah Jesu manpha lo sak lo zaw hi hang. Tuni-in ah zu, guihtheih khamtheih zangte thupi kei zawte a ci hi lo ing a. Maw, khat veivei ciang guihtheih khamtheih zang lote, zang loten guihtheih khamtheih zangte pen kineu muh thei e. Tua a ci nuam hi lo zaw ing a, tua sangin ah i Jesu manpha sak zaw ni hong ci hi zaw ing. Topa in hopih ta hen. Khaini. Khaini bel guai, Malaysia om sam ken ti mah de, a om na. Om veve, ka laisai. Khaini, tuibuk, sahdah, gatui. Zomite omna khempeuh ah om hi mai vaw guai mah taw. Kikamselna e, kilungsim neihna cih khawng e. Tunin Jesu sangin ah i manphatsak zawk bang hiam? Game kimawlna e. Nunga ka thugenna ka gen mah bang nu le pate Lai Siangtho na tate uh maw a mawk kom ciangin ah, Baby Shark cih khawng i ngaihsak sang e. Lai Siangtho la khawng na ngaisak dih ve uh a. Maw Lai Siangtho la khawng na ngaihsak dih ve uh a. Naupang khempeuh in Baby Shark tut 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 thei gai e. Lai Siangtho thei lo e. Maw Lai Siangtho tawh pantah dih ni ei. Aina Lai Siangtho la tampi tak om hi ei. Ei pawlte i channel zong om na en vo guai manphatna om hi. In inn le lo khawng e leh. Khai le tua le Jesu sangin ah na nuntakna na manphatsak zawk bang hiam? Khat le khat kibang lo ding hi. Maw khat le khat kibang lo ding hi. Ahi zongin ah bangbang na manphatsak zawk hangin ah tua Jesu sang na teel zawk pen leitung na hi a, cikmah hun a tawntungin ah om tawntung lo ding hi. Topa'n hopih ta hen. Johan a lian 12 a neu 25na sungah tua ahih manin hih leitung nuntakna a itte in a nuntakna taktak tanlawh ding a, hih leitung nuntakna a it lote in nuntakna taktak nei tawntung ding uh hi. Jesu i thupisak nak le na khempeuh i nei ding hi. Topa'n hopih ta hen. A thakin ah Jesu hong thuakna ngaihsun dih ni. Nang le kei a dingin ah hong thuak ngeungau hi. A kisatnate en dih ni. A thakin a khatvei kiphawksak ding hi hang. Tua zahtakin hong it Jesu a dingin ah en guihtheih khamtheih zatep khat peuh thupisak zaw ding maw? Aman hong it ngaungau in ah vantung tokhom nusia a hong pai liang hi ven. En sum ngah nadingin ah Jesu zuak ding maw? Kampau mukpak tawh Jesu zuak ding maw? Za deih luatna tawh Jesu zuak ding maw? Topa na hopih ngiat ta hen. Mate a lian 22 a neu 37 ah Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh le na ngaihsutna khempeuh tawh it in. Hih thupiak a masa pen hi a, a lian pen ahi hi. Lungsim khempeuh tawh it ding hi hang. Jesu it hi ci napi in tunin kei mahmah zong kigen hi ding ni ngei guai. Pasian in ah ni khat in ah nai 24 hong pia hi. I vekpi tungah a kibangin hong pia hi. Tua nai 24 lak panin ah nai bangzah ama ding i zang hiam? Topa'n hopih ngiat ta hen. Pawlkhat ten kei pa keng kici kha ding hi teh, tua na ngaihsun o. Jesu in nai 24 hong pia a, i ihmut nading nai 8 zang ni. Maw, a dangdangte i sepna ngaihsun inla, Jesu a ding hun bangzah na koih hiam? Thugen siamten bang ci, na khuk tawh hun zang semsemin, khuk dinin thu ngen semsem lecin, Jesu in hong lamto semsem ding a, kiliansakin na kidinsak semsem leh Jesu in hong kesak semsemsak ding hi ci Topa'n hopih ta hen. Tunin midang bangin ah pilna siamna nei kei ni, sum le pai nei kei phial kha mah ni, nasep hom nei kei kha phial mah ni, na hun Jesu tawh na zang o, Jesu in hong mawksuaksak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in maw, amah a manphasakte a man zong manphasak hi. Amen. Tunin Jesu a thakin ah Jesu kiangah na ki-ap nuam hiam? Topa Jesu aw, ka nuntakna ah nang hong manphasak nuam ing na ci hiam? Na lungsim sungah na kingaihsun un. Jesu sang i thupisak zawk bang hiam? Tunin ah na Jesu bangzah man hiam? Den ciang i tawpna la i sak tak ciangin lungsim takpi tawh sa ding hiam? Jesu ken deih zaw ing. Min le za sangin, leitung nate sangin Jesu ken deih zaw in i lungsim takpi tawh sa ding hang a, Jesu kiangah ki-ap ding hi hang. A kitel lo na om uh leh, Topa aw, ka nuntakna nang sangin ah ka thupisak zawk bang hiam? Hong telsak in na ci-in Jesu in hong hopih ding hi. Amen. Hong telsak ding hi. Tua ahih man tuni-in ah i nuntakna ah i manphatsak pen Jesu bek maisak ding hi hang ci-in ah tha kipia ni. I genna sungah i genkhialh a om leh i biak Pasian le note in hong maisak unla, a kilawm sunsun, a hoih sunsun a om leh i nuntakna a zui zo dingin i biak Pasian in i vekpi thupha hong pia tek ta hen. Zak nop i sa hia? Biak Pasian ah siapa amah gam le lei a dingin ah sathau hong nilhsak hen la hong zatsak semsem ta hen. Ei a zanga mimal kim ciat in zong i nuntakna, mimal nuntakna, innkuan sung nuntakna, i pawlpi nuntakna le Pasian tawh a kinai zaw semsem dingin mimal kim ciat Topa nong zang siamsak ta hen. Pawlpi min tawh lungdam ko ding ah, tuni in ah i hunte a picin theih nading ah la hong makaihsak, music, media hong sepsak le pulpit hong luahsakte, tua bek tham lo in ah bus lam hong contact sakte bek tham lo in ah sun an hong huansakte, gim tawlpi mah tawh tutphah hong gualhsakte, pak hong suansak, inn hong phiatsak, hun lap taka hong pai, veng tuamtuam hong pai mimal kim ciat i biak Pasian in ah thupha namkim tawh hong buaksuk ta hen. I kim i tawlnate Topan amah tawh kinai zaw semsem le amah a up semsem zo dingin ah thupha hong piasuk ta hen. Tuni in ah tuni i hun zatnate themcik pulakna hong nei nuam ing. A khia mimal kim ciat Topa Pasian in ah zonna baihna, hawhna ciahnate ah mawtaw zawhna daupai lawhcinnate mimal kim tungah hong piasuk ta hen. Mailam hunah zong hi sangin ah a tampipi amah adingin ah a khen zo semsem dingin zong piakkhiatna le kizawhnate hong piasuk ta hen. Tawpna la dingin ah la makaite nate kholhsak un la, tawpna la dingin ah a nambat lian om kei ve in ah, Jesu ken deih zaw ing cih mediate le makaite na zonsak un la, mai kal home cell te le device service ah chairman dingte le panmun nei dingte pulakna hong nei nuam ing. Mai kal ah home cell Sangvui Pa Khai Cin Paute inn sun nai 3. Maluri Hangtuah Tuesday ni, Pa Daniel Mungte inn nitak nai 8 pan. Sri Kuching Nu Cingmante inn ah nitak nai 8 mah Wednesday. Setapak Thursday ni, Nu Lamboihte inn nitak nai 8 mah pan kipan ding hi. Tua lo in ah mai Sabbath ni ah a day 16 ni September 2023, Sabbath ni device service hun ah hun ngaksak dingin ah Sia Zam Suan Mang, Khukdin thungen hong makaihsak dingin ah Elder Cin Ngaih Thang, Sumpi Hanthawn Sia Lian Tawng, Sermon I Eat Falkati, la makai dingin ah Pa Do Lun Mung. I sehna bang tekin ah i makaihsak nadingin ah i biak Pasian in ah cidam ludamna le i maban tek ah hong gualzawhpih ta hen. Tu-in ah la makaite la makaihna tawh Sia Hang in ah hun zawh lungdam kohna hong neihsak ding hi. Lungdam. Jesu ken deih zaw ing, na le tu sangin, Jesu ken deih zaw ing, na pen sangin, na mai na tawh, na mai na tawh. Kumpi mawhna tawh dimin, kumpi lian pen ka hih sang. Jesu ken deih zaw khempeuh sangin, leitung khempeuh sangin. Jesu ken deih zaw ing, pahtawina sangin, a tawntung in a min siangtho phat phat nuam ing. Jesu ken deih zaw ing, minthanna sangin, ka nuntak sung amah ken ka pahtawi ding. Gam thupi pen ah mawhna tawh dim ding, kumpi lian pen ka hi sam. Jesu ken deih zaw ing, na khempeuh sangin, leitung khempeuh sangin. Nuntak hun hong phaksak, a hoih zaw tham, Khuaizu khum penpen sang zong a khum zaw lai. A kha gilkial a ding a lim pen ahi. Jesu ken deih zaw ing, hong makaih dingin. Gam thupi pen ah mawhna tawh dim in, kumpi lian pen ka hi sam. Jesu ken deih zaw ing, na khempeuh sangin, leitung khempeuh sangin. Biak uh Topa Pasian, tu sun in ah bangzah takin ah kote a ding manpha na hihna thu ka kikum uh hi. Topa, pawlkhatte in ah nang hong manphasak zo nai lo zong om ding hi ung. Manphasakna cih zong a thei lo om ding hi ung. Pawlkhat in ah hong manphasak nuam in ah manphasak zo nai lo zong pawlkhat om ding hi ung. Hong manphasak zang om ding hi ung. Kua kua ka hi zong in ah ka kisapna uh a tel pen le hong huh thei pen Topa in, tuni-a na mai-ah hong kun mimal kim ciatin ka nuntakna uh ah bangci bangin ah Jesu manphasak ding cih hong telsak inla, hong sem nuamsak ngiat lai ta in. Shadrach, Meshach-te mah bangin ah, Peter, Paul-te mah bangin ah, Johan-te mah bangin ah Topa, ka nuntakna uh ah bangbang ka tuak uh zongin ah, aw Topa, Pa Jesu ading ahih nak leh na khempeuh nusia ngam ing ci-in ah, aw, a nungta zo dingin ah tuni-a na mai-ah hong kun na tate khempeuh nangman tha le ngal hong guan ngiat lai ta in. Bang hang hiam cih leh Topa, nang hong manphasak kei leh ka nuntakna uh manphatna nei lo hi. Tua ahih manin ah Topa, ka nuntakna uh nangmah hong manphasak siam na tate hong suaksak lai ta in. Ka thungetna uh nong dawn lungdam ung. Ka mabante khempeuh zong ompih lai ta in ci-in ah, nong ompihna sate khempeuh lungdam ko kawmin le ka mai ngatu hun le vai khempeuh na khut sungah khatvei kong ap kik uh ciangin ah, sihna panin ah a nuntakna it lo a hong tan Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw.